And this is Flix. This is how it looks. our latest product. It's a camper kitchen for outdoor use. You can take it in your car. It's besser, Sie sprechen in Deutsch und ich wechsle in Englisch. Also, das ist unsere neueste Küche. Das ist eine Camperküche. Die ist mobil, die kann man mit in den Garten nehmen oder ins Auto laden. You take this in the garden. Or into the car. Jetzt lade ich das ins Auto rein. Sliding. Ja, es hat Rollen. Slides also. Roll. Here. Has wheels. There are wheels. So one person can do it easily. This is all about kitchen. This is a kitchen. Cooking, everything. Only a kitchen, yes. And this is how it works. So next step is come like this. Here are the parts, the Cooking water stuff. station, the cutting station, everything. You take it out, Okay. and now you have a table, Table. and you can open it. And now you can put in here. Κατάλαβες τι κάνει. The company name is Flix. For example, Wie heißt das Firma? Flix? Flix, ja, ja, genau. Woher kommen Sie? Aus Welche Stadt? Bremen. Bremen, okay. Okay, das ist gut. Yes. You Wow. got. Nice. Very Lovely. nice. das ist die Schneidestation. And another one. Hier könnte zum Beispiel Barbecue. Wow. Alles dabei, Alles dabei. alles Oder dabei, das Beste. Hier könnte zum Beispiel das Wasser, die Das Wasser. Wasserstation. You can make a tub here. So you have a barbecue tub and preparing the salad and everything. Total kitchen. Yes. With easy steps and light. Ist es mit Gas? Das ist mit Gas jetzt. Ja. Es gibt auch mit Power, Mit Elektro? Elektro. Ja, gibt's auch. Ich sehe Elektro. Ja, kann man auch. Elektro, Induktion. Das hier ist immer dasselbe Maß und da kann man okay. alles reinsetzen. Okay. Elektro, Induktion, Gas, It depends what you need. what you want, yes. Holzkohle. Ja, das ist komplett. Very nice. Thank you. Good You idea. like cooking? I like Essen. So you need a good cook. You need a good kitchen for the person I need cooking the for chef you. also. Yeah, that's it. Here you find Paper. Yes. the Alles dabei. knives, Alles tools, the spices. Very nice. Thank you very much. And film Flix in Bremen. Yeah, it's here. And so the canal is mini campers, one word. You see the video? You have a Mini card? No, I don't have. Minicampers.gr? Mini campers, nothing. YouTube. Ah, YouTube.